Me llamo Lucía y esta no es una historia fácil de contar, ni para mí, ni para nadie que haya sido traicionado de la forma en que yo lo fui. Tenía 19 años cuando todo estalló como un relámpago silencioso en medio de un cielo claro. Habíamos vivido durante un tiempo en Valencia, en un pequeño barrio cerca del puerto, donde las gaviotas gritaban por las mañanas y el olor a sal mojaba las ventanas. Pero mi marido, Raúl, decía que la ciudad lo estaba matando por dentro. Necesitamos volver a la tierra, a nuestras raíces, repetía mientras fumaba y observaba el horizonte desde el balcón. Así fue como acabamos en una finca vieja en Castilla-La Mancha, herencia de su difunto abuelo. Al principio, la idea me pareció poética, aire limpio, campos abiertos, el sonido del viento como único ruido. Pero pronto ese romanticismo se quebró. La soledad es una cosa que se infiltra como humedad en las paredes. Y el silencio de los campos no es un silencio amable, es un silencio que grita. Las semanas pasaban, y Raúl parecía más distante, más huraño. Se pasaba horas fuera, decía que atendía a los animales del corral y a la pequeña huerta detrás del establo. Yo me quedaba en la casa, cocinando platos que él apenas tocaba, limpiando su ropa, esperando. Hasta que una noche, bajé a buscarlo. El establo estaba abierto, y la linterna que llevaba alumbró algo que mi mente aún intenta olvidar. No eran susurros humanos los que escuché, sino gemidos torpes y grotescos. Al acercarme, vi lo que ninguna mujer debería ver. Mi marido estaba con un asno. Su cuerpo desnudo, su respiración agitada, su espalda arqueada. El asco me revolvió el estómago, pero no grité. No pude. Corrí. Corrí por el campo hasta que el barro me atrapó los pies. Cuando volví, no dije nada. No dormí esa noche. Solo escuchaba el relincho suave del único caballo que teníamos en el terreno, un corcel gris de mirada serena llamado Ángel, aunque todos en el pueblo lo llamaban el loco, por su pasado rebelde. Desde ese día, Ángel y yo empezamos a vernos con más frecuencia. Era mi refugio mudo. Me sentaba frente a su establo cada atardecer, con un vestido de lino crudo que Raúl nunca me había elogiado, pero que hacía ondear mi silueta como una llama al viento. Estaba descalza, los dedos de mis pies jugando con la tierra tibia, los tobillos cubiertos solo por una fina tobillera de plata que compré en un mercadillo de Cuenca. Una tarde, mientras el sol caía como miel espesa sobre los trigales, me acerqué a él por primera vez. Con movimientos lentos, como si hablara con un espíritu. Le tendí una manzana. Él me miró. No la fruta, a mí. Sus ojos eran tan oscuros como el vino tinto y tan antiguos como la pena que yo llevaba dentro. No necesitaba que hablara. Me entendía. Me olía el dolor en la piel. Tomó la manzana con delicadeza, sus labios rozando la palma de mi mano como si fueran de terciopelo cálido. Un cosquilleo subió por mis dedos hasta los hombros. Era la primera vez que sentía algo desde aquel establo. A partir de entonces, todos los días salía temprano. Me vestía solo para él. A veces con un vestido largo, blanco, de gasa ligera que dejaba entrever mis rodillas al caminar. Otras veces con un top ceñido al pecho y una falda que se abría con cada paso. Mi piel volvía a respirar. Y Ángel. Ángel me esperaba. Siempre. Nunca lo toqué. No entonces. Solo hablábamos. O yo hablaba, y él respiraba. Lo hacía de una forma que parecía decirme, yo también estoy atrapado, pero contigo soy libre. Desde aquel día, mi rutina cambió. Me despertaba antes del alba, mucho antes de que los gallos gritaran al cielo, y me preparaba como quien va a una cita secreta. Me gustaba ponerme una bata de algodón crudo, con bordados florales en el borde de las mangas y una abertura lateral que dejaba ver la línea interior de mi muslo cada vez que caminaba rápido. Bajo ella, no llevaba más que una braguita suave y clara como la leche. Era mi forma de recuperar algo mío.
Mi cuerpo. Me deslizaba por la casa en silencio, con los pies descalzos sobre las baldosas frías, hasta llegar al patio donde esperaba mi cubo de agua con pétalos de naranjo flotando. Mojaba un pañuelo y lo pasaba por mis brazos, por mi cuello, detrás de las orejas. A veces lo pasaba también por mis tobillos, como si bendijera el lugar donde pisaría para ir hacia Ángel. Él estaba allí. Siempre. Esperándome con ese mismo aire de nobleza callada que me hacía sentir vista sin ser observada. No hablábamos, no hacía falta. Entre nosotros, el silencio se convirtió en un idioma. Me sentaba en el banco de piedra frente a su corral, las piernas cruzadas, la tela del vestido cayendo como una caricia sobre mis pantorrillas. Leía en voz alta fragmentos de mi diario. Las páginas escritas con tinta corrida por lágrimas secas. Palabras sobre mi infancia, sobre el primer beso que me dio un chico que ya ni recuerdo, sobre la vez que creí estar embarazada pero solo era miedo acumulado en el vientre. Un día, llevé un peine de madera. Me acerqué a Ángel, le hablé suave, y empecé a pasar el peine por su crin. Cada nudo que deshacía era como arrancar una espina de mi pecho. Mi respiración se acompasaba con la suya. El sonido de las cerdas deslizándose por su pelo era un susurro más íntimo que cualquier palabra. Ese día, vestía una blusa suelta de lino blanco sin mangas y una falda envolvente atada con un nudo al costado, dejando entrever parte de mi cadera cuando el viento jugaba conmigo. No me importaba. Me sentía desnuda, pero libre. Me senté en el suelo, recostada contra la cerca de madera. Ángel se acercó, bajó su cabeza y la posó sobre mi regazo. Cerré los ojos. Sentí el calor de su aliento sobre mi vientre, lento, húmedo, rítmico. Era casi maternal, como si me dijera, aquí no hay juicio. Solo estar. En los días siguientes, fui más atrevida. Me arrodillaba para lavarle las patas, frotaba con mimo, y cuando él levantaba su pezuña, yo sostenía su peso con mis manos. A veces sus labios rozaban mi pelo suelto, y yo me estremecía. No por temor. Por el reconocimiento de algo sagrado. Una tarde, mientras secaba el sudor de su frente con una tela perfumada, él cerró los ojos. Apoyó su cara sobre mi hombro y respiró profundo. Yo también. Nuestros pechos se alzaban al mismo ritmo. Sin darme cuenta, pasé mis dedos por la línea de su mandíbula, donde los nervios se tensaban bajo la piel. Él no se apartó. Al contrario, exhaló un sonido suave, casi humano. Volví a la casa con las piernas temblando, no por cansancio, sino por el fuego silencioso que se encendía en mí cada vez que estaba con él. Esa noche, me duché a oscuras. No encendí luces. Quería seguir sintiendo el campo en mi piel. Me puse una bata fina, transparente, con encaje alrededor del pecho, y caminé hasta el espejo del dormitorio. Toqué mis labios, mi cuello, mis clavículas. Todo estaba más despierto. Más presente. Mientras dormía, soñé que corríamos juntos. Yo sobre él, sin montura, mi falda abierta al viento, mi cabello suelto volando como un cometa detrás. En el sueño, no era Lucía la esposa traicionada. Era Lucía la libre. Lucía la deseada. Lucía la viva. Una madrugada, el cielo estaba cubierto de nubes bajas, como si el campo mismo contuviera el aliento. Me vestí sin pensar. Una camisola de algodón suave color beige, sin sujetador, el tejido tan fino que se pegaba a mi piel húmeda por el vapor del agua con que me había bañado minutos antes. Apreté un cinturón ancho de cuero marrón alrededor de mi cintura, dejando ver la curva que antes solía ocultar. Ya no me importaba esconderme. Crucé el patio despacio, sintiendo la grava crujir bajo mis plantas. Mis pies, cubiertos solo con sandalias de tiras finas, temblaban no de frío, sino de esa electricidad interior que se despertaba cada vez que pensaba en verlo. Ángel estaba allí. Bajo la lluvia débil,
con la melena mojada pegada al cuello. Me miró sin moverse. Me acerqué con un pañuelo seco y lo pasé por su rostro con delicadeza. Sentí su aliento contra mi clavícula. Cerré los ojos. No puedo más, le susurré, aunque no sabía bien qué quería decir con eso. Él bajó la cabeza, y su frente tocó la mía. Fue como una confesión sin palabras. Me quedé inmóvil, el corazón latiendo con fuerza bajo la tela mojada de la camisola. Él respiraba, y su aire tibio acariciaba la parte superior de mis pechos. Me costaba no estremecerme. Cada vez que me tocaba, aunque fuera sin querer, sentía que alguien por fin me tocaba de verdad. Me senté sobre la paja seca del rincón cubierto, acomodando mi ropa como podía. Las piernas dobladas, las rodillas ligeramente separadas, la humedad del ambiente pegando la tela a mi piel como una segunda capa. Ángel vino hacia mí, y sin miedo, dejó caer su cabeza sobre mis muslos. Su peso era cálido, real. Mi mano fue a su cuello instintivamente, luego a su mandíbula. Lo acaricié con lentitud, con una ternura casi infantil. Sus labios tocaron de nuevo mi piel, esta vez más abajo. En el tobillo. Me estremecí. Me dejé estar, abierta al momento. No había morbo, solo una entrega limpia, una conexión que no entendía, pero que necesitaba como el aire. Aquella noche volví a soñar. Pero esta vez no lo montaba. Caminábamos lado a lado, desnudos ambos. Yo sin ropa, pero sin vergüenza, cubierta solo por mi propio coraje. Y él, majestuoso, con la cabeza alta y los ojos brillantes. Cruzábamos un puente de piedra que no existía en la realidad, pero que en el sueño llevaba al lugar donde ya nadie me preguntaría, ¿qué haces con un caballo?, sino, ¿cómo has llegado a ser tan tú? Me desperté con las sábanas húmedas entre las piernas. Me senté en la cama, toqué mi pecho, aún agitado. Miré por la ventana. Ángel estaba allá, como siempre. Fiel. Presente. Salí sin ropa interior. Me puse solo una túnica amplia, tejida a mano, de lino marrón claro, con escote en V que dejaba ver el inicio del canal entre mis pechos. El viento la agitaba al caminar, y por primera vez no intenté sujetarla. Quería que el aire me tocara como él. Como si mi cuerpo estuviera por fin reclamando su lugar. Cuando llegué a su lado, él me olió de inmediato. Me reconoció. Su lengua rozó mi hombro y luego se apoyó contra mi cuello. Me incliné hacia él y lo abracé. Lloré. Lloré como nunca. Porque ya no lloraba por Raúl. Ni por su traición. Lloraba por todo lo que no me había permitido sentir. Mi mejilla sobre su crin mojada, el cuerpo temblando en silencio, como una flor bajo la lluvia. Sentí su calor, su fuerza, su verdad. Y yo, pequeña, rota, pero entera de nuevo, susurré, gracias por encontrarme. El día amaneció espeso, como si la tierra hubiese decidido no despertarse del todo. Bajé las escaleras en silencio, con una blusa de lino color mostaza sin mangas y una falda fluida hasta media pierna, con aberturas a los costados que dejaban ver mis muslos al caminar. Iba descalza, mis uñas pintadas de granate, los tobillos adornados con finos hilos de cuero trenzado. Mi cabello lo dejé suelto, húmedo aún, cayendo como una cortina oscura sobre mi espalda. Llevaba conmigo un pequeño cuenco de barro con higos maduros y trozos de pan empapado en leche de almendras. Era mi ofrenda. No por obligación. Por deseo. Por agradecimiento. Por amor, tal vez, aunque no me atrevía aún a usar esa palabra. Ángel estaba de pie, inmóvil, con el rocío aún brillando sobre su lomo. Al oír mis pasos, giró la cabeza despacio. Me miró. Y yo supe. Supe que él también sentía el peso de todo lo que se había construido entre nosotros en silencio. Un puente invisible hecho de piel, aire y ternura muda.
Hoy te contaré lo que nunca dije, le hablé mientras me sentaba en el suelo, apoyando mi espalda contra el poste de madera. Hoy sabrás lo que ni siquiera Raúl supo. Y así fue. Le hablé de mi primera vez. De cómo cerré los ojos y fingí placer. De cómo aprendí a quedarme quieta mientras me tocaban. De cómo el cuerpo de una mujer se convierte en territorio ajeno cuando el alma no está invitada. Y mientras hablaba, él se acercaba. Muy despacio. Hasta que su hocico rozó la tela de mi falda, en la parte interior del muslo. No me moví. No me asusté. Al contrario. Una paz tibia se expandía en mi pecho. Puse mi mano sobre su frente y sentí su respiración fuerte, caliente. La dejé allí, con los dedos entre su crin, acariciando sin pensar. Sin control. Me incliné hacia él, y nuestros rostros quedaron casi unidos. Cerré los ojos. Su aliento rozaba mi boca. No hubo beso. No lo necesitábamos. Pero en ese instante sentí una fusión, como si los bordes de mi piel se borraran. Me apoyé en su cuello. Sus músculos bajo mi mejilla eran duros, firmes, y aún así, temblaban, como si también él se entregara. Pasé el resto de la tarde con él. A ratos sentada, a ratos de pie, caminando a su lado, mis dedos recorriendo su lomo, bajando por sus costados. Mi falda se humedeció con el roce de su piel, y no me importó. Era como si todo mi cuerpo despertara lentamente. Como si cada poro supiera que ya no era una mujer abandonada, sino una mujer que había elegido su propio deseo. Al caer la noche, me cambié. Me puse una túnica negra, casi transparente a contraluz, con detalles bordados en hilo dorado. No llevaba nada debajo. Me sentía diosa y tierra. Me acerqué a Ángel con una flor de jazmín en el cabello y perfume en las muñecas. Esa noche no hablamos. Nos miramos. Largamente. El viento traía el sonido de grillos y ramas moviéndose. Me senté en el banco, crucé las piernas, y él vino a mí. Acaricié su lomo. Luego su cuello. Luego sus orejas. Con cuidado. Con hambre. Cuando mis dedos tocaron la base de su cráneo, él cerró los ojos. Bajó la cabeza. Y entonces, muy lentamente, sus labios rozaron mi clavícula descubierta. Sentí una descarga que me recorrió entera. No era una caricia sexual. Era algo más crudo, más real. Una afirmación, estoy contigo. Aquí. Ahora. Sin máscaras. Me quedé con él hasta muy tarde. Apoyada en su costado, mi vestido pegado a la piel, el cuerpo completamente entregado a esa conexión invisible, pero tan tangible como el viento nocturno que me acariciaba las piernas. Esa noche no soñé. No hacía falta. Ya estaba dentro del sueño. El día comenzó con un sol tímido, filtrándose entre las hojas secas del gran olmo que cubría parte del establo. Me levanté sin pensar, sin dudar, como si mi cuerpo se moviera por su propia cuenta. Me vestí con una túnica ligera de color cacao, de tejido natural, sin mangas, abierta en los costados hasta la cintura, y bajo ella solo mi piel. Me até el cabello con una cinta granate y pasé perfume detrás de mis rodillas, en los lugares secretos que solo alguien atento podría percibir. Ese día no llevaba fruta ni flores. Llevaba solo a mí. Descalza, con los pies cubiertos de polvo fino. Sentía cada grano como una oración debajo de mis plantas. Ángel estaba allí. Siempre estaba. Me acerqué con una sonrisa lenta, llena de todo lo no dicho. Cuando puse mi mano sobre su frente, sentí una sacudida interior, como si algo fuera a ocurrir. No sabía qué. Pero lo sentía. Pasamos horas juntos ese día. Yo hablaba. Él me olía.
Apoyaba su cabeza en mi pecho, su hocico rozaba mi vientre, y cuando le hablaba al oído, aunque sabía que no me respondería, me sentía más escuchada que nunca antes en mi vida. En un momento, me tumbé en el suelo, el vestido extendido bajo mí como un ala. Ángel se acercó y colocó una de sus patas cerca de mi cabeza. Me quedé mirando su vientre, sus músculos tensos, su respiración profunda. Si fuera su mano, le dije, te haría el amor hasta que se borraran todos los nombres que me dolieron. Él no se movió. Pero algo en su mirada cambió. Como si entendiera. Fue entonces cuando escuché la voz. Grave. Humana. Real. ¿Qué demonios estás haciendo? Me giré de golpe. Raúl. Sucio, desaliñado, con la chaqueta colgando de un hombro. Había regresado. No lo había escuchado acercarse. Me miraba como si hubiera encontrado un cadáver y no supiera si llorar o reír. ¿Estás enferma? Escupió. ¿Te acuestas con un animal ahora? Un maldito caballo. Me levanté lentamente. No respondí. Solo lo miré con esa calma que solo llega cuando todo arde por dentro y ya no queda nada más que cenizas dignas. ¿Y tú? Le dije. ¿Qué eras cuando yo te encontré gimiendo detrás de ese burro? Raúl palideció. Dio un paso atrás. Ángel resopló fuerte, golpeando el suelo con su pezuña. Lo sentí avanzar. Lo sentí dispuesto. No tuve que decir nada. Raúl sacó algo de su chaqueta. Un cuchillo pequeño, oxidado. Lo apuntó hacia nosotros. No me provoques, Lucía. No tienes idea. Ángel se abalanzó. No lo vi del todo. Fue un destello. Una nube de polvo. Un chillido. Una patada. Raúl cayó. No sé si por el golpe o por el miedo. El cuchillo voló varios metros. Yo corrí hacia Ángel, lo abracé, lo sostuve. Tenía una herida en el costado, fina, sangrante. No, no te atrevas a dejarme ahora. Le susurré, temblando, la cara hundida en su cuello caliente. Pero Ángel no se rendía. A pesar del dolor, su cuerpo seguía firme. Su cabeza sobre mi hombro. Su pecho subiendo y bajando con fuerza. Raúl se levantó cojeando, desapareció entre los árboles como una sombra rota. Y en su lugar quedó solo el silencio. Un silencio lleno de sangre, pero también de verdad. Esa noche dormimos juntos en el establo. Yo acostada en la paja, envuelta en mi vestido aún húmedo de lágrimas y sudor, con Ángel tumbado cerca, respirando con dificultad pero vivo. Lo acaricié toda la noche. En la nuca. Detrás de la oreja. En ese punto exacto que solo yo conocía. Eres mi verdad, le susurré antes de cerrar los ojos. Y al amanecer, supe que el mundo nunca más volvería a ser igual. Ahora, cuando alguien me mira a los ojos y pregunta por qué nunca volví a casarme, solo sonrío. Nadie entendería. Porque hay historias que no se cuentan. Se viven. Se sangran. Se respiran. Y algunas, se cabalgan.